Marlène Tissot, histoire presque vraie, et c'est à la collection poésie du Pédalo Ivre, édition Le Pédalo Ivre. Voilà. Texte qui a plus de nom et que j'avais complètement oublié dans ma pile à livres. Voilà, et je l'ai retrouvé. Et c'est très bien parce que c'est toujours super de retrouver l'écriture de Marlène Tissot. Alors, la quatrième de couverture dit ceci. Elle dit un poème qui est à l'intérieur du livre. Autrefois, ma poupée avait de terribles migraines parce que je plantais des aiguilles dans sa tête pour savoir s'il y avait caché autant de choses que j'en planquais dans la mienne. Il m'arrive d'être nostalgique d'une époque que je n'ai pas connue, de me rappeler de gens que je n'ai jamais rencontrés. Un jour, quand j'avais 8 ans, papa m'a demandé « Qu'est-ce que tu fais ?» J'ai répondu « Un bonhomme de neige ». C'était la plage en juillet. Non, en fait, c'est pas un poème, c'est 3 extraits de poèmes qui sont dans ce recueil. Alors, Brindille, page 17. Je construis pour me rassurer un décor propre, lisse, rangé, d'où rien ne déborde. Je construis un quotidien à l'opposé du chaos dans lequel j'ai grandi. Une petite paix artificielle dans laquelle j'oublie parfois qui j'étais, qui je suis ou qui je voudrais être. Je prends des modèles dans les pages de la vie, je les découpe et je les colle par-dessus. Mes brouillons de rêve, j'imite, je me fabrique un nid douillet avec des brindilles qui finissent par ressembler aux barreaux d'une cage dorée. Et le lundi, on crève. Les mensonges du dimanche sont toujours un peu plus convaincants. Les gestes du linge derrière le hublot ont la grâce d'une danseuse. Le dimanche, le sol cesse d'être immobile et plat. On laisse les émotions prendre la place qu'elles veulent. Elles veulent enfler la chair et tant pis si ça dépasse. C'est beau aussi, la peau tendue des sentiments. Même si le lundi, ça crève comme un sac trop plein. Le lundi, on crève. Et les jours suivants aussi, comme une bulle fragile sous le dard des obligations professionnelles, familiales, sociales, amicales. On crève. Et puis le dimanche, on ment, délicatement, impunément. On se fait croire que le soleil brillera toujours et qu'on sera là pour le voir aussi longtemps qu'on le voudra. Cage de Faraday. Tout petit poème. Cage de Faraday. Quand tes bras font le tour de moi, parfois je ne sais plus si tu cherches à m'aimer, me protéger ou bien à m'emprisonner. La folie sucrée. On cherche dans chaque recoin de l'appartement, derrière le lit, dans un champ de poussière où brutent quelques moutons, sous les piles d'habitudes bien pliées, on cherche entre les pages de vieux journaux exilés au cabinet, dans les poches de manteaux élimés qu'on conserve au cas où. On fouine dans les tiroirs à chaussettes, dans la caisse à outils, dans le marc de café, dans les bulles de bière qu'on décapsule le soir pour alléger de quelques grammes le poids de la journée. On cherche chacun de notre côté, sans oser se l'avouer. On se demande où a bien pu passer la folie sucrée de nos premiers baisers. Se traire les paupières. Ici, il pleut. Je regarde par la fenêtre et à bien y réfléchir, j'ignore si je suis dedans ou dehors, si les nuages sont suspendus au ciel ou à mon front. La petite chambre d'hôtel sent le vide, et cette drôle d'odeur aseptisée des produits censés faire disparaître toute trace des précédents occupants, des anonymes comme moi, qui vont et viennent, s'arrêtent ici, comme moi. Regarde par la fenêtre, même s'il n'y a rien à voir, sauf la pluie qui tombe dans la cour intérieure, et les 2 employés en vêtements blancs poussant un chariot de drap sale. Ils sortent par une porte, entrent par une autre en transit. C'est ce que nous faisons tous, voyager d'un point A à un point B, en traçant des figures à la géométrie approximative, pour des raisons plus ou moins acceptables, dans l'espoir parfois de semer en route les vieux démons et les insectes qui rongent nos rêves, alors qu'il suffirait sans doute de faire la paix avec ceux que l'on prend pour des monstres, alors qu'il suffirait de pleurer un bon coup et de se traire les paupières pour nettoyer les yeux et réapprendre à voir la beauté cachée au cœur de l'ordinaire. Marlène Tissot, histoire presque vraie, collection poésie au
Pédalo ivre. Salut.